Gelwir ail gyfnod y broses cynllunio yn diffinio. Nod y cyfnod yma yw diffinio'r maes sydd angen canolbwyntio arno. Canlyniad y cyfnod yma ydy i ddeall yr heriau yn glir o safbwynt defnyddwyr eich gwasanaeth. Gan edrych ar y diagram, rydym bellach wedi cwblhau darn o ymchwil yn y cyfnod darganfod. Rydych chi wedi siarad gyda phobl ifanc, wedi ymgysylltu gyda'r rhanddeiliaid ac wedi dysgu'n fwy eang am y maes rydych chi'n gweithio ynddi. Bellach mae'n amser i edrych yn fwy manwl ar y wybodaeth sydd wedi gasglu a gwneud synnwyr ohono, a dyma fydd yn cael ei wneud yn y cyfnod diffinio. Byddech yn treulio amser yn dadansoddi'r wybodaeth ac yn nodi themâu am ymwelediadau. Dyma rai o gwestiynau defnyddiol i ofyn i'ch hunan wrth i chi edrych yn ôl trwy'r wybodaeth. Pa bethau sydd yn amlwg? Beth yw'r pethau pwysicaf i'r mwyafrif o bobl ifanc? Beth yw'r heriau cyffredin? Beth yw anghenion defnyddwyr eich gwasanaeth? Rhaid canolbwyntio ar anghenion defnyddwyr y gwasanaeth bob tro. Mae yna amrywiaeth o ddulliau gellir ei ddefnyddio yn y cam yma. Ffordd dda iawn ydy cynnal gweithdy themâu am ymwelediadau gyda'ch tîm a chyflwynio datganiadau sut gallwn ni yn y gweithdy yma. Mae'r ddau ddull yma yn y pecyn cymorth. Mae personas yn ddull defnyddiol iawn arall i'w ddefnyddio yn y cyfnod yma. Rydych bellach wedi siarad gydag amrediad llawn o bobl ifanc a gellir defnyddio'r wybodaeth yma i greu sawl persona gwahanol i gynrychioli defnyddwyr eich gwasanaeth. Mapio taith. Un o fy hoff ddulliau i'w defnyddio yn y cyfnod diffinio ydy datganiadau anghenion defnyddiwr. Mae gwybodaeth bellach am hyn i'w gael yn y pecyn cymorth. Ar gyfer gweddill y cyflwyniad hwn, byddaf yn canolbwyntio ar themâu, mewnwelediadau a datganiadau sut gallem ni, gan fod y dulliau yma yn hanfodol i'r cyfnod diffinio. Os ydych chi'n llwyddo gyda'r rhain, yna bu gweddill y prosiect yn llifo'n dda. Felly, wrth feddwl yn ôl i'r her rhannwyd yn y cyflwyniad blaenorol, mae llawer o bobl ifanc yn colli eu hapwyntiad Cwrs Ar-lein cyntaf. Iddynt gofrestru a dweud bod hyn yn rhywbeth roeddent ei angen ac eisiau, nid yw'r nifer ohonynt yn dod i'r apwyntiad cyntaf. Felly, y canlyniad hoffem ei weld ar ddiwedd yr her cynllunio ydy bod pobl ifanc yn mynychu eu hapwyntiad cyntaf. Felly, rydym wedi siarad gydag amrediad o bobl ifanc, a dyma rhai o'r themâu a mewnwelediadau a daeth o'n hymchwil. Roedd pobl ifanc yn deud eu bod yn teimlo'n bryderus am fynychu'r apwyntiad cyntaf, gan nad oeddent yn ymwybodol o beth i'w ddisgwyl. Roeddent wedi cofrestru, yna, wrth i'r apwyntiad agosau, roeddent yn teimlo'n fwy ac yn fwy pryderus, ac felly yn penderfynu peidio mynychu. Dywedo'r rhai nad oeddent yn hoff o fod ar y camera. Dywedo'r rhai bod y cyfarwyddiadau ymuno yn anodd ei dilyn. Ac eraill yn deud eu bod wedi anghofio am yr apwyntiad. Nawr, mae angen troi'r themâu a'r mewnwelediadau yma yn ddatganiadau sut gallwn ni. Felly, mae dywedo pobl ifanc eu bod wedi anghofio am yr apwyntiad yn troi yn sut gallem ni sicrhau bod pobl ifanc yn cofio amser eu hapwyntiad. Fel y gwelwch, rwyf wedi troi'r mewnwelediad yn gwestiwn. Bydd angen gwneud hyn ar gyfer pob un o'ch themâu a mewnwelediadau a'r datganiadau yma fydd yn gosod cyfeiriad eich her cynllunio. Sut gallwn ni helpu pobl ifanc i deimlo'n llai pryderus am fynychu eu hapwyntiad cyntaf? Sut gallwn ni helpu pobl ifanc i ddeall beth yw ddisgwyl cyn yr apwyntiad cyntaf? Sut gallwn ni sicrhau bod pobl ifanc yn cofio amser eu hapwyntiad?
a sut gallwn ni helpu pobl ifanc i deimlo'n fwy cyfforddus o flaen y camera. Felly, fel y gwelwch yn syml, rwy wedi troi'r holl themau a mewnwelediadau yn gwestiynau sut gallem ni. Wrth ystyried y cwestiynau yma, byddwch chi'n dechrau cael syniadau a dyma bwrpas y cyfnod nesaf. Byddwch yn defnyddio'r datganiadau yma fel sail i greu syniadau a datrisiadau. Bu mwy o fanylion am hyn yn y cyflwyniad nesaf.